Kilimo hai murubili bole mibole moyo nansi nchira bene kigma leransi studio ni gonde no mogo kokobano mogeni gaiga kurwa sumule miyomo kurwa se ensemble ya sub county ya Bonchari lakini tanga ni tranyoreke manyiriko cha sembe omuncho motegerali katuku chaka limuliuka kurwa gaiga ase studio. The Organic Farmer kugwatana na Amana Biovision niko bago koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera ubulimi bw'obwonchereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Nigo tigerete Getembe FM witira emyeye munibire nigutanisha nibire ikiruka kiamamugusi. Karibu nanda sabe mwanchu mwategerali mwanchu muligirali ekatukuja usangamo lero liskulia na gotebinga nigotule no mogani gaiganse studio murubuli kurunga kilimo hai uyokoletwa sole na Biovision African Trust kubwata na Biovision Foundation katukonera igoro ya Biovision Africa Trust kubwata na Biovision Foundation bona bakoleta murubuli ya obwolemi okurunga kilimo hai chitaleke isano nibiro mutinyu iga umwaka 2025 ase studio Getembe FM na Getembe Television kremensia mura Nyamisoro nera tole nera liskulia lero turachukulia mangana mange kigma igoro yege teacher gyokwero ligali se skuru yege teacher gyokorosi ali se skuru yege teacher giskuru na kitu turachukulia lyo mwancho mategera limono kigma tumanyenga obuyamburu byobuhiga abana baitu barasi skuru mbuya yege teacher kyabali skuru bakuli no ichi nyeni no amotero gusibe kusukuma yasibe kwakana ugasibe ku nabo yinga kiti yegorosi obuyabu yege teacher gengere kekeiga oyigo na ino choto tebinga gali gerundu kiago mugusia okireke rundu usige teacher ekerundu sige teacher liesege ngenka yago ine ege teacher geligero nga gyogerose na andu mbuya ntokubulinga mbuya asisu skuru gutwara ekerundu gusige teacher aliesaba na bagu subeka chinyeni ai no manyetama ngana yunamaya mayitaba byuli bande baje batavinga mwana chikutwale ge tachi ko ndi skuru ali banye kule mali skuru ge teacher kero kini china bali bakuli no ngochi usangana ntyo tomanyia mange asena bayite studio 0741583878 igoli boli yetu lina ronga ine asisu skuru mbe gutwale ge teacher ro gusekerundu asaba na bagu subeka chinyeni karibu sana mogani ito kremensia mura Nyamisoro bwaire bya baba bwaire byo moralia ase studio tatevinga ninga kyokuruko na ninga ikwarule mbuya muna sana soko ngali bageliga nje no mulemi korwa boigesa gali suneka umolenda igoege tichakiane nkobeka nga eskuru ebono ase watu tantaneri umulemi kuru basi boigesa nande gwachire suneka totebinga aino mulemi kuru arali ambu basi kuruse bonchali megondo mbwate mbenge kolenda wana tigangira nembeke ase bonchali ase mbeke tege teacher igo ikine kina kentyote wono ege teacher ke igokere kiya ase chisukuru eskuru yana ngorwa ekoro kubotoro comprehensive school ege teacher ke toko chuko kwanera igoro ya chisukuru toko simeka chinyeni chinyinge asaka bagakaraga ke akabagaka igaga ke toko katumeka buya elinda abana banyore chinyeni chinyeni echi kero chire skuru chikokonya bali mchakonya na abana igo uno mulemi no simeke tege teacher se skuru ya Botoro comprehensive ege teacher ngeroro ige teacher ge skuru toko kwanera gago se integrated kitchen garden as skuru ayeno ke ngo simekole no simekete ndo simekete chi baka masosa ndo vegete baka endania ndo vegete baka tungo baka suguma na eroro bazo no mwenche bategerali igwete nga ege teacher kiri integrated naga teacher kako basubule moboke rakini ase skuru ine ayo monyene ali ase skuru iyo mwana gago soma no mayetenga mbya ko bekige teacher ora bana banya kulichi nyeni ayekonya kora nkira ase skuru so mwana gago soma goto ze biora ndo nsia suru mwenche moteli na ndo tebinga bugeti chambu rubiga skuru ayiruchi mbuya ebitija byaba skuru ngo cyubura kwana ntutu aligene lyo mogani ga studio 0741583878 litangani totara kwana egeticha geskuru ngento kekeiga ege teacher ge skuru buna nche toko kole mali skuru abakushibande bate kerundu ase skuru eri etalinde riko kwe kerundu ege toko nyora kabaga keiga ege toko simaka kare skuru metere bwata muri moboke na poto kolente chindo twabeka chinyeni abakolente ebunia kwabeka maraba kwasimeka chinyeni abakolente netio sibera undiga
onye bachore otonge osimeke chinyeni abo gosimeka gotira gososimeke bogeka abo naende oragore pipe chiguru chichibwate chibesa kogore pipe kwabeka amaraba kwasagani obwoyo kwasimeka chinyeni ao erinde abana banyora chingeni school igoke tukwanera egeticha gesukuru nakale mugetaga ke lakini endagire simekira se school chiko bachinyinge ribaga to mwarimu nyakora chingeni kuri school una lero to bwate junior secondary school na bachingine chiko isana abana bari batari kuri egeteri baye kerwa chaba konya ande bachiko yekerwa abana bari no 50 ga chingine chisana okwasa ake chingine chichore ndo oye kera abana bari ali bagali kunya kugora chinyeni. Alright, oro mwenche botegere kirmansia mura nyamisoro nere oli na intuga iga ase studio ne kirugweto mwenche botegere ne aliago tomanyia go twachisemi nubu manyobo nene kigma igoro yekerundu ase skuru ayo mwetegere nga yoto bote kurwa abono morogoba nande nusa ngetenga ebirundu ase skuru ne byengencho kusaba ali mubago lira abana chinyeni abali mubago ra chinyeni banya kule ndagira abakulia mbago simeka ali skuru anusa ngetena obuyambororo andake ali skuru mwana ugagosoma nuruchinyini chisimekiroro nuruchimbu ya gusena mangana tali ama ya skuru ngokwano na intuba no morogoba osemyo mole kwano mogeni tuga ase studio eyemo ase eyemo ekatukunye gukwana bono andake ekerutugu kwanera igoro ya bustani jumuishi kurunga bustani jumuishi shuleni ikina Kiswahili kironge bustani jumuishi shuleni yani integrated kitchen in schools andake ekerutugu kwanera amangana igajege teacher gisukuru mbwa mateki igo centro vogutikire kurwa sebitiche biribinde birenkagali mbuya mono moralia egetiche kege togoroka integrated ora bustani la mboga kula shuleni chingeni echo konyora ngobwata asake ogosimeka ego gotumeke gunia ogotumeke ndo otumeke net egetiche kerikende tofauti tokonyorero enene egetiche kiabutambe omugusi akorosi ange arasaga erabwata sagare akoya ndorema oruto obwoyo osimeka chingeni chiaye aiga bono intu togosimeka amaraba arendo are enetime obegete gunime kwanya bochora round watonga chingeni abotongendrema isosa cabbage or spinach na bokonyebeka yonsi amu yaba elinda abana bali onere difference ero igobole mombori bone no gutumeka kale magake chingeni chinyingi twenge process yokoronsi getiche gisukuru kero gochaka okorosi getiche gisukuru okori ya maraba kwanya beka ready kwarento obwoyo obobwechi ngoko chimbori ndabakolenda no bwe ng'ombe no bwe gesusu kwa mix na marabali kwa manya kolente ndo yao kwa beka marabe ebichiko bibere obwoyo boli gechike kama kara kwa mixiri kara kwa ko mix kwa pima guchie ndo ime kwa pima guchie bunime kwa beka mache kwa siara mache ali buyabwanyia kwa lente imeri bibya obya bereredi kwa manya gosimeka aseguni goeta gosenda ime kwa bitonga kwanya go bibekera mache kwa ibeka somo gasogwa akatobeka igesona ese kiririkere beka somo gasore ogoyaka elide nali kemeli gogekina una kebwato mugaso no bwoyo ngotebinga leta obwoyo gosobo chabo bwetugo watenga bono chingoko obonyira buli bwechingoko obuchabo buli oleta esike yeng'ombe watebenga oleta susu oleta machali yebisusu oleta ibintu byonse nabo wateba bono kirwa birete manyaga ne skuru ole ibintu byo kwenda kubiriki yoko biriya bono watebere ngasta mu kulema bono kirwa biretire wateba oleta ndo endo yinkyo ngakirwa nyereti ngakikubika ibintu ebime tutebinge yamase mu mama nali gali sukuru yane mu mru mintuko semusiko mintuko kandi kujiko ibintu ebikaboyo batagereta buyategera bono ngora endo yekera kwanyera ntire ye plastic tori konyetiga igo konye bachororense no muyo kwaro asiriba gainse kwamenya komejora nense moga nense mende kolengana ni laini kwenda elinde mbeo yaso ekemerikeri yachigukina endo yekera omunyebo chota maraba nalimi ama okoranya bochora maraba taraba imi okoranya bochora wakora inse narongo bochorore na chinse mogweta kolengana uno botambe bwaye bure kwamenya kolenta maraba kwabeka alikuwa mix no bwoyo kwamenya kusiara na mache buya achira kwamenya kuchaka kosimike bimeri bya obyo
ebimeli bikurwa kabisa chinyini montakoli chingi ya musbati yakwa igota lero mwana nkuragira bali igo chinginge wacho motegera liye kurunga bustani hushe ase jiskuru nande injira ya bene gato yukonira ayonsi bono morogobo mwanchu motegera li kurunga bustani jumuishi shuleni yani integrated kitchen garden ase skuru gusige ticha keligi kuirali bakali ke ase skuru nigekora kremensia muranye misoro agotomanyia bono morogoba murubuli kurunga kirimo hai obole mibole ne faida no murubuli go kirimo hai mwanchu motegera nigo oleture asole na BioVision Africa Trust kubata na BioVision Foundation alibagali na kigi magiga ase studio ya Getembe FM na Getembe Television katukuja kusangamo koigule nga kibi ntibiko kolekana bono ngura ko bulindinga gi chinyini chigo ebi mali ukusimeka sege ticheke mbiribibiga simeka abantu bali bono bati kumiringa kai yani igo chinyini abantu bakoli gose nosimeke nkirikina kiura simeka chingeni chingi ya echi abantu bakoli na ndechire chingi ya sana chingeni echi urasimeke sugume yobotu sugume yebite naboko ligirino gwosimeke cabbage naboko simeka spinach yonse naboko beka chinsaga egesara lino bakendrema yes bono igo watebere esuguma spinach chinsaga egesare lino gu emboga igoni chinyini tu chinyingi lakini chindo teria yabyo kokobeka chindo nabo kurobeli chinyingo ko chistaki okchibanga gutira echino ko banga gutira chindo kwa bangira indi bogeka igendo ya mebwatari no gwendo ya ibere chibwate skuma endo inde ibere chibwate eguni ende bwate egesare eyende gatwara resource bono kwa chinyini tofauti kuroge tichakiao. Alright, wono mwencho moteli ya yoto nyora gendere kutubwati gali yesu mtandao Facebook Getembe FM on 2.7 live na ande mbutolikira ujumbe as 0741583878 usotu wa kirisimi asi namba ye studio iyo ya mase motura sangamo kantikura myoka somo tege tura manyanga ayugutulikira ya bono moroko banga yoto nyora kurua na ande mbuya usibeka imelibi gasi skuru na kuiguru mungina kermensia mura agoteba aye nga kyuro cha ali skuru cheito imelibi gangu sibe kubire asi egeti cha gyu kwero seliege gebintu gweto amara babumbire maete boni abantu bali bakumiringa boni komete kusibule mumbuyo chiskuru chitoko nyora mali mutayoro una mali mata iskuru konyora bono chiskuru asichibekire amali mahara make abantu bakunyokulenga abali munkibarache bali ngiuseto cha kwa abana asinjubule mumbuyo iskuru erenke bono nakigora tungu kubulinga bono morogoba aye nuruchinga obuya kero usimegete bimelibi gasige teacher ige kakenga niga ki bikoira kwa masige tichekiga ngeri ko iranga kintambe bune kwa nyori kwa bekire sugume ye yobotu ko kwa bekire mopuyo bwa machi wasialeire naboko nyerusie nasari kwa tutete ko seguni ya tutete nasari kwa nyebeke gunie iga eko ila 2 weeks wiki bere wiki sato kwa ile chinye chiao chigo koliera chiwiki bere sato wasire kwa so ile kwa una linogu linogu ne chinsaga ichire bwangu esugume na ile ko ila chiwiki sato lakini linogu ne chinsaga chiwiki bere iga kwa simasi moirega chiri chintangani kwa liere ile chiri chinde chanya gukina chinyini chiga achiwo simuka sege tijegi skuru ekegi kwa roseli ekiga no chi ana no chikoni go sino chi abali mwalibo anya liba galile ligale chiguni naboko beka no ani komiko chimoino echindo bange isano go chigoro echindo bange isano go chimoino chingine nyina bachigo nyabana barabake itukeli mbali ko lingeni echo nabo moko amoneli abantu bale skuru wose chine ibachire skuru elinda nje chitumeke. Getembe Radio, hello Getembe Radio and Television, hello na kiwairira waire bya Kalena Francis kuruchiza mochake komugalia Anko bwatete korwage komubuya ndote mbiyora alafu kwa igule amangana iga omogeni agukwana riko rusimeka chini asige ticha gyo kwa giye skuru na iwa ayoro chobu yamburo abana tiga ba egeticha kya bororo Nikabago tomukinye ninkaba akari bayeka bakore eskuru kiranga sino nchibengete bitichebega ya bale babere kali ndiya biro senyento ago tomukinye ninkaba. All right, Getembe Radio, hello Getembe Hello Getembe. Yes
Alright, asante sana korongo yura sembe 0741 583878 kurara nkwani lyo mogani yura studio kurunga kremensia muranya misoro mubolinga liboli raga ndikomanyanga kigeti jege koroswa skuru nande ukorosige ticheke skuru gali asaba ali mbako lichinyeni na bana mbuya kusembobe ai mubolingo keniko soso mukwani gatamba lo. Alo Getembe. Alo Getembe. Oh. Kwana na intungo. Tuakuigule kwana ngo na intu. Alo Getembe. Ntoko bwatete kwana na intunge emasemo. Ntena ale kubonira. Oh. Ngaikwage ndalini. Libuliria yeliga okora ndikayo buya tara kuona na intu kulende 0741583878 namba ye studio na bugo twakira libuli okwan elisi mi kwan no mogeni onega igase studio usetulikire omwe pongezi ko igule nga ebiticha biskuru nga kibikorosigwa na ndubu ye bura sigeti chike bono akere mensia mbuya kibura sokoro sigeti chike skuru gali ase kalimagake obuya no bana bororo morali asegeti je skuru tochakire asa abana asa abana una bale skuru chingeni chiria una ba mwalimu ako bayira na no mwalimu ko bayira obasimekia tali abalimu ba gusimeka na mwalimu ko ira oyo 4K club omwalimu uri obwakirigacha nero ko bayira obatebi na kibago pima maraba ngakibakuria maraba na kibako nyabeka na kibako sialera amache na kiama tukalenga chiko bachiahu alenga chiko rusiwe nasali chasime kwa alia ndoime osegu nime omwalimu nero kubaro kya abana bono bangainire ngakibako simeka chingeni na ndenga kibako chiko simeka chingire chinga nono boge mabwa bono bamanyire majiko kurangeni asa ke banyore bakusimeka chinyeni bali ambaga chimbali ko chiko kurangeni banyore michando mengi yo buroire igo chini chiga abana bobo na bagwesimekera bako ba mwalimu nero ko bagaidinga kibako simeka chingini jo so baorokereria basimeka chingini echi abana banyore chinyeni banyore akiri yo kusimeka chinyeni na bachi abana bakwario kero chire chinyinge bairanga bachi kuli na baibuli babo kero chire chinyinge chikwa abana babageru bali bagusimeka bairanga usekero mwalimu abekirenga ngochioniare igago bana lirike elinde bara banyore benefit yenyinge because basimekite chingini echi kantu gotata bibi yabonde Getembe Radio TV alo Getembe television alo Getembe fama kwana ngo naitu tumajingo ayo mbuya kyuroche nuruchinga mbuya kuzimeka chinyini gali si skuru na ndege tiche kigaba liba gaba limba gutumia chiba sabato mabana kugura chinyini chiro vero seli chinyini chabo gali bitiche bye skuru banya kulia manyete abayiboli monona ubago tumuchiye bago abana bago tumie ndagira Getembe TV and radio hello alo Getembe kwen karibu oyo Janet we marka we society kuresa atimbire Janet ere wiyapi totebi ngoro chimbiya abana basibeka chinyi sukuru abunte ndandira nina nama somo ina nya ndira nina tosipise nya kra ya tabona tata abana basome kabisa banyare kumanya ubole ningi jabona nyago ki una masomo ayu aye kurwa sobegete abana chisukuru chiranga uno chingusumeka bali chinyeni na wano cha skuru ngega koro ngani primary mbagwateke tija kera smart sana kia bana ke uno yere rabasimeta chiku nini chibesa niri chindogo segeli yokolema yokolema na rara igaba ngani nje nago ki una taka kobeka moiso ende iga yechiku ni nanje na re nyingo tagoria ige yechiku ni ko igule ne chindo ne ngiyere chikuni yanga kiri mona sana wana nabuna ndende tepugwata rama soma ayunya ndere komento uchu asante sana mwenye mwategereli kwa natu kwa ndango Getembe Radio and TV hello Getembe kwa nango na intu Getembe waire buya umo suma chitara manzia re tire buya Hello. Ninkuigwete kwana na intu. Hello. Tuakuigule genda kukwana na intu Getembe no tukuigwete. Re kire bukulinga na skuru yote kurugukeri ira. Ko to rango pare kio se mo gati ni ni no ti simikira ko genda makamuyo. Na kiogoro kwaye. Itembo kongoto. Ongoto. Nke. Kurwarali. Kurukaroka skuru keri ya primary anga na kurukaroka centro cha kitariga. Mbuya mono sana anga ige skuru ya inoga une ko tamanganaya.
Ekoreta mangana ayo agari ngori nyore kare kare renge nona somene sukuru kere primary. Eto agazine kire baka bono wene kiri kombora arikoje. Igugo simeka kora tani kimoko kora. Igugo simeka kuni. Ya ogo simeta na ba ko simeke bunia. Wote kwa beta ndo ka otire ko tira ya gotire. Kwa ile tanga nyoro ba ko ngari baga ta ya ko na baba sana boko rekini ko tire tungo kile ko baba nyoro ge te ko eta. Asante sana ngoto kurachiza mu kiri cyakiro kagali ebuno murogo basente Getembe radio siminda buliye moiga alo Getembe. Getembe. Oh, momanyi. Ayo dari shomo. Omonyi. Oh, Buyole. Ibiado mwaka. Ngoro kioro litabaka. Karibu sana. Enara wana kioro linde ya. Oh. Ebitebyo sina bikokora kana iwa. Oh. Sana obiko sina kweka birezi ko no ya tezro mutati ojo. Chisukuru chirange ka umba bwatege tiche ke igaye tiche ko nga integrated garden gear school. Na ke ko hotebya. Na wabege teka birezi ndo chengo kolagera bade bakama na gwansi. Biyabona sana, asante sana. Okoranga amangana namba ya sana ali na ndabantu banjita mangana. Tiche ka kyo kya bade skuru kina bwa takoloko. Biyabona sana igo keremensia mangana oso myabantu arama yamansu kandi tukukura nayo mungira na sole keremensio na sebinga bono lendo buyo iga buge tiche kiga. Getembe lo. Aro Getembe lo. Aye ontoka. Bueno, ndaba ko nakuru. Nakuru mbiyere. Nakuru mbiyere. To kwa igura mangana yama ya integrated kitchen garden. Mangana ya skuru garden na nyigule. Ya mangana ai no ntundu anyembrezi kana kuru ase CBC. Bona bana na ba ko beka ebinte binge chindo igane chikuni ba botora twabeka none sukuma. Jingini jina botiko tokonya chindo chiaranji nona bari na ba kulira ri ba kanya kogoro. Abasaiba omburu bigo chia soma tegera ligoro ya mangana yake tiche. Abu aba sami ko bata ibona buna kusiene nde miraya kaire. No nge sonali ali na boko beka chindo igana one chikunyo beta beta nona kana kuna ba ko bakanya marwa bari ba kanya kogoro. Ayina mangana maya sana yoko kumi mwancho motegera likuru chizo mutena kuru city. Sinchire bere kigma ndo chigali semeli mutanda bangi sana edu nombaye kurwana kuru city nero tebere yuko ndani rudhume ncha omongina eperepere kamadawa niko ndani yogo kire sana mangana maya kigma nsabali SMS sakurunga Calvin Onyando akotebenga good evening na sidi go sana numero bulimu ya kigma bono kremesia enjira amangana yiga kwanya bekire tebingo abangina balinka gali andake bono wikitije integrated kitchen garden as school na nuntukira asichinka mora liambia mono sana soko ngali bageli naende eketije ke na bageka be school na bageka babuonga Gusie bono na bukwegokia